Trá Pictiúr. Post Samhraidh. Pictiúr a haon. I Pictiúr a haon feicim iad Beirt Mhóchail, Colm agus Ciarán, site os cór an riomhre. Mí an bheitheh atá ann. Tá siad ag cuaireadh postan na Samhraidh ar an idirlín. Tá Colm sa tóir ar phost chun an ladrán na cheachant i rith an tsamhraidh. I gcás Chiarán, tá sé ag iarraidh píosa airgid a thuile. Tá siad ag iarraidh airgid a chur ar leat taobh i gcóir an chláiste, agus má tá sé in acmhainn dóibh, dul ar saoire agus é díochanach. Pictiúr a dó. Tagann an bheirt ar ógra do fostanna in óstán na Mallach Lia. Far air, níl conaí ortha Mallach Lia. Níl an tairgid acu i gcóir árasáin. Áfach, tá conaí ar gur thar choilm an sin. Ritheann sé leis nach mbeidh gur thar ann, thar an samhradh. Beidh dóthain spáis ann don bheirt. Pictiúr a trí. I Pictiúr a trí bualann Colm agus Ciarán le banistóir óstán í néal. Lagan an banistóir amach na dúlgais a bheoch acu agus in sin sé dóibh na huaireanta oibre atá i gceist. Bheadh ortha éad a oibre a cheannach chomh. Tá na buachalaí lánsásta le seo, agus fihríonn Ciarán an bhfuil cadacha tosú lárach. Pictiúr a ceathair. Gan bhfuil, tin an bheirt i dtaithí ar an obair. Duit an á, ó bríonn Colm ar rastalí agus i bríonn Ciarán taobh den bhfear. Tá Ciarán ag tarraingt pianta agus tá Colm ag míniú an bhíochlár de bhean. Bíonn na buachalaí tréachta ag deireadh an lé, ach buineann siad soltas an obair. Pictiúr a chuig. I bhfeatach na súl, mí lúnasa tá ann agus deireadh tagtha leis an samhradh. Tá an bheirt ag caint leis an banistóir. Tá sé ansásta leis na buachalaí, agus tugann sé cur dóibh tagtar ais ag an nollaig nó an samhradh sa chuin. Léiríonn na buachalaí sim sa chur seo, agus ghabhann siad buíochas leis an banistóir. Seach sé dachar ionadaí a aimsú don bheirt. Pictiúr a sé. Sa Pictiúr deireanach fill na buachalaí abhaile. Tá tuismitheoirí Chiarán an bhórtas a ghas. Deir siad go bhfuil siad bródúil agus déanann siad chomhghardas leis. Tá tuistíí Colm sásta fosta. Tá airgid aige don choláiste agus laghdaíonn sé an brú atá ortha. Déanann siad é aghriasú i dtreo rodéigean a cheannach dó féin. Is buachalaí stuama iad, mar deir an seanachal, mala nóige agus tucaigh sí.